Lokraik di'ak ba maluk karenen sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha Timor Plaza Dili hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba asina akordu entre Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais hamutuk ho kompañia Stream Tech Solution, no mós asina akordu entre Timor Gap no mós kompañia Stream Tech Solution. Objetivu husi asina akordu ne'e maka atu fó konfiansa ba kompañia Stream Tech Solution liga ho dezeñu no mós prosesu instalasaun ba dada pipeline ka kadores husi Tasi Timor mai iha área Natarbora ne'ebé durante ne'e ita hotu akompaña. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba asina akordu entre kompañia Stream Tech no ho Ministériu MPRM no mós Timor Gap, mai ita asiste hamutuk iha Timor Plaza Dili. Di'ak, ida-ne'e bele dehan eventu importante ida, serimónia ba asinatura akordu kooperasaun ne'ebé la'o husi Ministériu Petróleu e Rekursus Minerais hamutuk ho Stream Tech, no mós ao mesmo tempo loke dalan para iha joint venture ida entre Timor Gap ho nia persentajen 70%, 30% ba Stream Tech, hodi estabelese kompañia ida ke aban-bainrua sei hanaran Stream Tech Timor-Leste Pipeline Corp, Co ne'e company LDA ida, hodi ikus mai kompañia ne'e maka sei promove no mós aban-bainrua depois de dezenvolvimentu sei opera no halo manutensaun ba pipeline ne'e iha tinan 25 ka tinan 30 ka até bele to'o tinan 50 iha futuru. Pipeline ida ne'ebé, pipeline neste momento ita haree ba pipeline ida husi, ami bolu dehan pipeline highway husi Tasi Timor, besik-besik iha ba iha kampu Bayu-Undan nian, mai iha Natarbora. Maibé, ninia objetivu prinsipál mak ida-ne'e, maibé iha futuru, depois de negosiasaun sira agora daudaun hamutuk ho Austrália, ho Woodside sira, maka lori ita ba to'o karik ita presiza espande scope ka envolvimentu Stream Tech Pipeline Timor-Leste nian, ne'ebé maka Timor Gap iha laran ne'e, ba mós envolve iha dada kadores husi Greater Sunrise nian, ita sei espande to'o iha ne'ebá. Maibé neste momento, ita fokus hela ba Bayu-Undan nian, tanba imi hatene, ami ko'alia beibeik ona, katak maske Bayu-Undan produsaun tun daudaun ona, nia rezerva seidauk kotu, entaun iha posibilidade, se orsida ita taka tiha Bayu-Undan agora, produsaun ida agora ho gás ba Austrália ne'e ita taka tiha, ita sei dezenvolve kadores ida para rezerva sira ikus ida iha hela iha ne'ebá ne'e, ita lori mai norte em vez de kontinua dudu ba sul ba Austrália. Mas nia di'ak liután, nia volume ne'e sei boot liután, kuandu ita kombina mós ho kampu gás ida naran Chuditch, ke besik-besik hela iha Bayu-Undan. Entaun, konseitu ida ka planu ida be ita atu dezenvolve, ami bolu dehan pipeline highway, hamutuk ho Stream Tech ne'e, konseitu ida ke la'ós iha nia lójika de'it, em termos de hanoin ka planu ne'e, maibé mós konseitu reál, business ida ke orsida sei lori vantajens lubuk ida ekonomikamente, maibé mós imi hatene katak nia implikasoens ba dezenvolvimentu ita-nia kosta sul iha ne'ebá, industrializasaun tanba permite evakuasaun gás sira husi Tasi Timor nian mai iha parte sul Natarbora nian iha ne'ebá. Ne'ebé, inisiativa ida ke ho ninia hanoin ida ke luan uitoan, bele dehan kreativu uitoan para ita bele hahú daudaun ona servisu sira-ne'e, em vez de ita hein, ka ita depende loos de'it ba Woodside ka ema seluk-seluk ne'ebé mak hakarak atu lori pipa ne'e mai ne'e. Lae, Timor-Leste hahú daudaun ona esforsu sira para atu lori duni pipa ne'e mai Timor-Leste. Ministru, karik kria deadline ruma atu kria fó ba Stream Tech atu kria dezeñu deadline mais ou menus tinan ida? Tinan ida, tinan ida ho balun, bele to'o tinan rua, mas depois ida-ne'e, atu harii pipa ne'e lalais loos. Ohin imi rona husi señór Georg nian, iha projetu ne'ebé ida mak ne'e Nord Stream, ne'ebé mak sira envolve iha Rúsia, maibé Jerman ne'e, era para 6 anos ne'e sira halo iha tinan ida ho balun, tinan ida ho balun, tinan rua nia laran. Ne'e berarti sira iha esperiénsia barak ona, i ema sira hanesan ne'e, mak ita kaer ne'e, ne'e ita kaer loos duni. Iha programa ne'ebé mak ita atu halo, ita halo, ita bele dehan estudu ida konjunta entre timoroan sira, enjeñeiru timoroan sira, hamutuk ho sira, iha faze ida be bolu pre-FEED to'o FEED nian ne'e, tinan ida to'o tinan rua nia laran ne'e, sira-nia ema, ho ita-nia ema, hamutuk, ita halo dezeñu sira-ne'e, halo ne'e, para no fim do dia, kuandu ita konstrui, ita iha mós esperiénsia balu-balu ona, koñesimentu balu-balu ona, ita treinu tan uitoan, aban-bainrua operasaun manutensaun ne'e parese tuir programa, maioritariamente ita maka sei iha iha ne'ebá. Klaru, ita sei presiza nafatin apoiu, mentor, husi ita-nia kolega sira husi Stream Tech nian, ho seluk-seluk nian, maibé timoroan maka aban-bainrua sei barak liu kaer buat ne'e. Ne'e ita antisipa kedas husi agora ne'e. Ministru, razaun hili Stream Tech ne'e, karik haree ba sira-nia esperiénsia hanesan ohin iha diskursu dehan sira esperiénsia dada husi Rúsia ba Jerman ne'e ka, ou karik liuhusi prosesu selesaun ruma ba? Sin, ne'e husi duni sira-nia esperiénsia i la iha, iha kompañia sira be pipeline nian iha mundu la iha barak, ne'e ida natoon hela de'it, i sira rasik mós envolve iha ita-nia estudu sira kona-ba kadoras, iha ida estudu ida sira envolve ne'e, i antes ne'e, ida kadoras husi Greater Sunrise mai iha Timor-Leste. Ne'e estudu ne'e hotu ona, agora ita lori ba negosiasaun, i ita kaer sira para ita halo daudaun ona ba ida mai iha Timor-Leste ne'e. Iha faze inísiu ba kria dezeñu ne'e, hanesan ministru dehan ita 70% la sala. Husi kompañia Stream Tech porsentu 30 mais ou menus iha faze inísiu ka dezeñu ne'e ita tau osan mais ou menus hira iha? Ami prevee husi ministériu nian bele to'o orsida hotu nian ne'e 2 milhões e tal. Ne'e ba dezeñu sira-ne'e de'it, maibé orsida, imi hatene ami agora daudaun halo hela prosesu ida para halo ema bolu dehan detail marine survey, ne'e la'ós kobre de'it ba Bayu-Undan nian, maibé mós ba Greater Sunrise nian, ne'e kampaña ida de'it, ne'e agora iha dalan hela ba aban-bainrua atu halo tenderizasaun, mas ita bele ko'alia 15 milhões ba leten nian. Ministru, iha ohin dehan sei hamosu mós kompañia ida, to'o aban-bainrua to'o iha faze de esplorasaun, sei hamosu mós kompañia ida kona-ba Stream Tech Timor-Leste, KO, CO. Depois de ida-ne'e mais ou menus iha faze akordu ne'e, karik tau ona, por ezemplu, depois de ita halo esplorasaun, mais ou menus kompañia ho governu atu fahe ne'e oinsá? Ne'e mak ohin dehan ne'e, 70-30 ne'e kedas, i ne'e hahú la'ós de'it aban-bainrua, hahú kedas aban. Aban bolu malu ona ba ko'alia ona, hamutuk ho Timor Gas sira, sira komesa hahú prosesu ba atu estabelese ona kompañia ne'e. Kompañia ida ke ne'e no inísiu kedas ne'e envolve iha sorin para halo be dezeñu sira-ne'e, maibé kuandu to'o iha faze ida, orsida konstrui tiha ou produsaun nian ne'e, sira mak orsida opera no manutensaun. Ne'e para esperiénsia ne'e hahú kedas agora. Lae, orsida to'o konstrui tiha ne'e, preparadu tiha, mak ita foin, ema bolu dehan lufu-lafu buka fali ema ba be, ne'e, halo operasaun ne'e, ne'e problema uitoan. Ne'e servisu hanesan ne'e ladún loos, ne'e? Ne'ebé ita-nian hahú kedas agora. Ministru, atu garante saida akordu sira ne'ebé iha ne'e, ita ta'uk maka hanesan depois de governasaun ida-ne'e halo, to'o mandatu seidauk remata, governu seluk mai, ninia kontinuasaun. Ne'e diskusaun polítika ne'e, depois to'o tempu ida, ita sei halo interview ko'alia kona-ba ida asuntu ne'e. Obrigadu. Maluk sira, hanesan ohin ita akompaña ona asina akordu entre Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, Timor Gap no mós kompañia Stream Tech Solution, ne'ebé halo asina akordu kona-ba prosesu kria dezeñu no mós prosesu dada pipeline husi Tasi Timor mai Timor-Leste. Tuir esperiénsia husi kompañia Streamtech Solution, kompañia ne'e iha esperiénsia antes ne'e konsege halo dezeñu no mós dada pipeline husi nasaun Rúsia ba iha Jerman, tanba ne'e kompañia ne'e iha kapasidade atu halo servisu ne'e. Kompañia ne'e mai husi nasaun Switzerland, no daudaun ne'e, depois de implementa akordu ne'e, kompañia sei hahú halo ona prosesu kria dezeñu no mós depois de kria dezeñu remata sei hahú kedas ho prosesu dada pipeline husi Tasi Timor mai iha área Natarbora ne'ebé daudaun ne'e governu deside nafatin ba esplorasaun ka produsaun ba mina iha Tasi Timor. Maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.